c'est mon chien. On l'a eu à 2 mois. C'est un Shih Tzu croisé Yorkshire. Et il va avoir 2 ans au mois de janvier. Et ça à la maison, ça nous tous. Et il aime tout le monde et tout. Il nous défend. Mais il me défend plus moi parce que je sais même pas pourquoi, mais c'est comme ça. Il est comme ça. Il est comme ça, c'est un Shih Tzu. C'est Ernest. Bon, c'est Ernest, mais on l'appelle Boulot aussi. Il est hyper protecteur, il est très attachant, il aime bien jouer et tout. Il a une vitesse, mais cocotte, il a plein de jouets. Et c'est vraiment un chien adorable et tout. Il a des friandises et tout, puis c'est vraiment un bon chien. On le retrouve à la suite. On va vous le montrer dehors. Il dort. Ben là on est dehors et ma soeur va prendre le chien et moi je vais un petit peu monter, elle va le lâcher, on va vous montrer comment il va vite. A tout de suite. Donc Brandon est là-haut, je vais lâcher le chien, go. Fido et gars, il est déjà ici parce qu'il le sait. Ok, Boulou. Ok. En fait, c'est comme des baguettes et gars. Ok, Boulou, la baguette, et il la prend puis après il le mange. C'est au poulet. Mais on en a des autres qui sont bien mal aussi. Il y a un os et tout. Attends, les oreilles.